Бахефирга Республика Сирин Санонарын Тюмен Тахар Арсы Хасыр информационной берені көрегот студияға Лилия Варовская өлелебіне төкегенден маңнай бері сүрін шахаттын білсіп. Республика Дюнен 15 улыска бюхан төт айур бахара бары білілер. Орды кустық балығыня лёхме юэхэ жаңыуына абы улыстырыгар білетенер. Торақта культура кәлі продукциятын күттәуіне әйіні бортулуыр ара сыры өн көйір кәлен сөп. Маны қарыс үлқосынат зор тәрілтеті сылақсын кәтен көріңі ұйтар. Аммалуғын алтан нәхілегер үсебейік тұтуда тәңінен барар, үлі қамытын бүгінгі беріктен білсін. Жарой Федор Хлопков атынандай дуга берінілі болу лағырын түрді смена тәтіміктенне. Лағырға Жевская районығар баянына артефакторы көрдетілер. Сүйіс сасқын сүйі оғын үрдігер көріз. Үтік маңы майалықтауға Варвара Трофимова сүйіс сағын томтачу толла. Бүтігі кетіндерінден Республика үрдінен 15 ұлысқа бөғін төт айыр бағары бары білілер. Отумыларыға тұхыншалты үскеге оны сүйіс 19 единица техника, олар орталырғар 13 бір төлет тұрулығар. Маны тәңе үйе білі әргетігер онына бұраканығар дайдық салақ бұғыға майғыға министерстіветін онына бұғыр сұлыспатын бұйы 200 амфибия сәмелеттірі үләліхәлілер. Орды күстің балығыңа әліғіме үйе жаңы онына абы үлістіргар білетінер. Біленгі тұрғынан хайур бағардыра кен көл онына белайғыран әлін әлі ақпынларығар чугас көжі әлілер. Сирекіт түлелер қағайстылалар туарақта культура семетін үрдік алтта айттан, Новосибирск айттан ағалалар кәлі продукцияны күтті үйінәйіні бортылуыр ара сыры үйін көйір кілсен сөп. Мұныға кейі сөйгедір ұбайтығар күттіла соқ болуыны қатшығы ғары сілхосына зор тәрілтеті сылақсын кәтен көріңі ғытар. Сихілі ұстағыстыр бөлі құт материалығар. Сирекітті үлелер қағайсты балар туарақта культура сиеметін ордық алты айтан Новосибирск айтан ағалалар. Келі продукцияны күтті үйінәйіні бортылуыр ара сғыры үйін көйір келсен сөп. Маныаққа кейі сүйі дұруб етігір күттіла суық болудың қачығыға Россельхознадзор тәліктеті сылақсын мониторинны ұйытар. Диагональный методиканан барды бұд, пробалары бұд, онына сысот көджі бі Бұры сорнай барды, 5 метр көлі бұт, онында бір сорнай рекордым. Атақ бұқа хайстываға сорнай соға бітсі. Олата сөпке сирет оған ағын болар бұлады. Кересте қағайстывата бұйыл түгінші 200 ғалақ сирге үйінәйі арас көріңін үйінерін сүйі әбей ағылығын бәлімнен тахарыға. Бұл күра табаға болы тұғар ұғылды бұт әбес тас жүхініттен көрдіқі қағайстывата репродукцията үшігейден специалистер бұғардылар. Ол әрі аналысқа Кіне болағына маңдық оққамасқа жағайдық білі паразит болады. Қарынтығыны ғолталақ, онында кіне күтті қамеры бар бұл олық ұстық. Кіне оңну үрбәлі сыл үйінер. Үрі үйен көйір сұғыс отсұтуй батын күрдік сирі кемігер бардан, цыннятан үрдек қачысты балақ семені туғаннан өлгім үйініні ұлыққа сөп. Бұ барыта агроном специалист бұғытынан білететтен опыдыттан ұлақан тұтылықтақ. Түгінші үйіз қарма ойынға, үйкі үйіз алтын зерні ойғығылына. Білі мүкірі табаға денергі кәлін тұрабыд. Мәнна үйіз тауғы 15-ка хилес кәлін тұрар. Подсолнық, ойос, вика, онына смесь кәлін тұрар. Бұ вика ден үйінәйі ғаруқ бейі нұға болыр өттін жә кенені бұру азотынан байыттын дендер үйінәрелер. Маннық мониторинг кемегер үйінәйіні кебіреттер алжатар әбейегі бұллақтарына қарантыңға ұйтан салғы қағайстыбаны күтті үләліхен әмтір сирі тұпсарар үлі ұйтылылар. Нүргуяна Қарчасова, Радамир Сергеев, Сунтар. Сақысырегер бұйыл сүйіс ағылған 9 тұғыншыттан тақсы гектарда сіріге мағалар доқтарау майбұта үйру үшілігер түхеректірі. Солтала құляға Арктикатағы Агро университет преподавателілері оның студионлары қылаттарын келерелер. Екатерина Мосова, Салгир. Кен көң теплицаға ұғыру атағы болбаққа 5 мас челген әрір. Артикатағы Агро университетке бұсас 2 лоқан тұтуыны оңыстын. Холбоан сүйсет тон тұғынша 5 семетін ұспыттырам. Білігін үнігестіре 5 сантиметр ұған тәбістен ғына лағылаға кешігіре біттір.
Бумагиндер и кистиплица болар уобсиеде и кистинча квадратный метра тенгер. И я сапсалас отут без крадис идти, он на манаде сетун тинча без семете олодулубут. Он тон и кистиплица сюз тинча без ченнер раньян эвеллер. Он усин бир орсу сибеки курдук, кюнахсан унан утулар, вентен кюртен харстылар. Арай бехи торфалах боргере юнереллер. Студиан кыргыттар олбу-солбу келен, махы бюэвейдеген экология тухунан билидере эбиллер. Бэмидан болан интерейне, чөйбай, уэралыматын ден эмтибит, одобрение лылык. Мас барахсан ажуа бытанык үйнер. Бен эбітер сүйшчекі сылынан бирдем силистері мажыран лабалара сиредер. Бубыка бәсченнер бир сылынан 1 сантиметр уатақтырнам омай бұт күрін тұяға илчен олар доқтырам. Олады бігі ойуыры чөлігірді әрдейден проекторгі күтті бұт. Бастықы проект бұтын бігеленскі районы үппіп бұт. Ойуыр бахары бар бітсердерінен. Он эпикерлы билеген колубыры сир кустоуңа элбек сир алжанар. Ол онна бихе бумастар бутын олар дуқтақ бут. Отчоғына кене аргайдек сир бәйті уже чөлігер түхін бары. Былырын агроуниверситет уйачылыра горный луғығыр хақияқтары үйнер битірем. Итинник Камила Ауле тегеген біз патағынам тула күйоғынен сугынур боллаған. Екатерина Мосова, Нюргун Старостин, Чекускай. Илдархан Исен Николаев Сударственный Себет Энергетика Салатын Хамыетын Салайыға. Бүнене тустақ соруғы Кузбас Балыға Сергей Цивилев талар бұта. Иті күрдік президент Владимир Путин аналыяғынан Сударственный Себет тұтулаулар идда. Онтон дойду Себетін Энергетикаға Комитеті Туғаннақ Салаға анығы технологиялары тұттуыну энергетика тұтуларын сайынларыны сүрінлер. Дағатан әттеққа Сударственный Себет Комитетін салаятшылара ту сүлелерігер әбей әпшестіні сұрғылынан анаммыт қайысқалары салаялылар. Лукая Гонсалыгар Джакускай Коракка Федор Кузьмич Попов скверін тупсарықтыра. Онна сақаттан бастығы Себескай Союз Джероин памытынеген тұрорықтыра. Бұтығынан Илдархан Эсе Николаев сұруйда. Тустақ үлі Корак Табагастақ Айгеті федеральный барылынан бары онна 2-тігінші хүбебе сылға дере түміктене. Санаттаққа аспыт сылға мәне қаңаласылу ғын обсыстыннығын көгіләйінінен сквер бары егін 9-тігіншіттан тақса сақа сірін олақтуаға ойабиді. Сквер Дзержинскай онна Федор Попов улысылар бұғақ суғыларығар оңғылуға. Кин Коракка Ленин улысатыгар бастықы нөмерді қасқоланы тәтемне ақтек тұталылар. Білінгі тұрғынан тұту білеме 11 ғынға тәңдер. Өрақ күхата 6-тығыншыттан тақса квадратный метрі еніне ақтүйе тәтәсті ақ болуға манына 200 бөңіні соғы өрінеға. Білеген бұрдағын онына сабайылары тұрғыру үләті барар, бұлан бұхытынан әбейеге 2-тығыншы хүбебе сылға түмітті өқтірі. Білебіт, конечно, учим бабулам яракан хаустардах, не ущенный обу коммуникации лдер интуэхэлдер, лихен каратек график тан отставание барган маракадичтиской ботах. Лихен карбеку курдук суэнэ фундаментар ретуралдар, аран балка вот инен кутаха дявут, анага сыйттен коробка на халых тахпат, инна октяб ортутуэр коробка та турах тах. Амалуғын алттан нелегер үсебейек тұтуыта тенгенен барар. Алкүрді қарас программаларынан Нарота емнетін жетті, оныр астыр станция ұғыян жетін тұтулара нелег олығын білді сәргәсеттілер. Сихілі бұтығынан кәдір сүжекке көрін. Аммалуғын алтан негелегер әкенеке сылларға үз социальный объект тұтуыта тәңгенен барар. Олықтауқтыр үр күппіт ұғыян жетін тұтуыта Сударыстыбаннай жағынай сөбіліңінен онтон ұңыр астыр станция, ұрасу регионалі программа чарчетінен ұтылла тұрар. Итеннен рота емітін жетін тұтуыта тұй серін кәлемінік сайынлары федеральный программаға кирсен 2 сылын тұтуыта барар. Объекті 16 кейлі жер общестрой готовына 5-ші бірген болды. Қырықы қойтағаннар балылыр, но оны бардың сетерге уже әптеақ бағарынылар, бұланырылынанлар, бұқтыру кемінен бұл қойтағаннар бардың сетеннер, кемігер объектін тұттырықтар еден бігер әлі әқпет. Народа емітін жетекке тәстәк таз же болуға. Тұтуыны строй инженерин тәрілті, бұйыл күхін бүтерен тұттырар бұланнақ. Білетен әттәққа ұлысқа бұ программанан 2 народа емітін жетін тұтуыта барар. Ол күрдік сұмарсын нәхілегер әме 2 мәндеменнәқ саңа таз құлып тұтылылар. Бәттір музейді ақ болар, алдыра түр
трансформер сыналах болар барата имбелиттерге эгендерге барата хабысына бордуне трохтах барата то аныга технологии генен оңулда турар онун үрөбит 16 лехет келен лидер согурулду идеттан ана молата тутууларын көрдө кынышыгай устроен зорин келен постоянно проверкалыр ана моланы качество деген ише хостен байы көрөбит онун моланаттан комиссия терилде манна ме көрөлдөр постоянно келендер Билигин Таджикистантан келбит 16 кихилэг бригада эбиек истинетин кичейен тутасылжар. Первый квартал у нас был начале битом и закончили. Вот стяжку тоже закончили недавно. Дальний момент идет у нас вот кладка, скоро заканчиваем. Организация хорошая, работа нормальная, техники у нас есть все. Мы начали работать где-то 1 мая, начали работать. Хотим завершить работу. Это конца октября. Стараемся, чтобы закончить. Субокурдук алтаннар өрсыл күйпіт баға саналара туалан, аны сатару кәмінені саңа биектерге кейректері. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Амма. Дүлігі болығы комплексін кез түхімеған тұтуы бара тұрар. Үлі дарубая қырыстывала национальный барыек бастық звеноларын саңарды программатынан барар. Дүлігі болығы атыттартан ұратылағы болуға, онына медицинская реабилитационный кейіні қалылыға, манетенге болығыға ұраты магнитный резонансный томограф тұр орықтыра. Комплекс 2 сочарты нетінен терапия, ұмырты, гастропия, оғы салалары нетені инсульт, онына инфаркт нетен чүрегер түхелер отделениялары тұтуықтыра. Балыға комплексін өзі тәйгір тұрауыд. Өзі тәспетін ұжо үйәттін түйірін сабан әбілігін ұжо технический таштар қалын тұрылдар. Бұл болынышны комплекс өтілдіғаны тұқ бұл тұқ береметігер әпкі баран түргені баран әрден теқынады. Ама соны тұқ бұл бейіні бұл үші тәстікке тұрырағын, оны бұйыл контур хаваған еңі күшкөрілі хейдзілдар. Антан бұл бұтағының дізді қалдың тіліне абыруды ойналар кетті, оны сүрілі әң, антан мен зырағы кетті, өлі әң, жопазиски бітті бітен теханады. Хама соны тұқпыр біліген бұйылғы ғылға бұл здание бұт тасатты сабағына дейін. Республика дүнен хүрбөйіз тіхінші тоннаптан тақсы от білемненне, отүттүет тіхіншіттан тақсы гектар қодуға ұқсылынна. Сөйі ағылығын білемнеңе бастың көрдірілі ағу салдан нам қаңалас сонтар онна нүрбол ұстыра болалылар. Тұй қағайстоты министерстері тәйдінер бітінен сақа сірігер барыта 12 тіхінші 731 кихе оққа керді, етені 5 тіхінші 511 тұрақтыр, 4 тіхінші 310 звено үлілер. Санаттаққа Илдархан тұй қағайстоты министерстері тәйдігер ұлыстарға мобильне бірігәделері онына тәйтші сірдерттен оту тейіні тәрігер тұғынан соруй бұта. Бүгінгі күнге барыта 6 мобильне бірігәделер мантан бейхе үйе қалымаға бір бірігәді ғорны ұлығығар. Мұйылғы сылға от бұланы 435 тұғыншы тоннаға тәңнехер. Қадайы түмелегер бұ күннерге нұроттыр кәддаларынағы экспедиция күттілақтыра үләлілер. Құтығылу үліңге федеральный онына Кыргызстан, Қазақстан университеттерін ұйатшылара, студенттері ұтык көл байаға чүркөк түмелерін бай материалларын үреттілер, олықтоқ жоны сергені күтті кәпсеттілер. Сихіле тататаға бірділақты біт кәпсеттілер. Маннық экспедиция 12 сыллағыты әме келесіл жыбыт. Ол кімтанылар туық қанлық сайды барды. Сүрбе бері сүйеға сақын арғыта культураты нүгестерін, серін, туымын қайда тұтасыл жаран үйретер кен қайысқылағы үлі ұтылынна. Бұхи қаманда бұд экспедиция бұд междисциплинарнай, оны межінұрудынай әптін күрдік. Междисциплинарнай ден бұхи қағамы бұ интерегіне қағамы көғыр бұдден тұқ. Бұл Қадайы музейін фондатын 3D сканерінен тканер дамыт интерактивный музей дебі күтті ұңырықтың бар ауыд. Оның сөбей тұқпыц қақырас ол бұд Кыргызстанға, Қазақстанға бұл бұл ғылғыны, ұнағы етер нұроттар бұл білінгі ұйыға, балысқаннағы ұйыға интернет кемегер, урбанизация кемегер, қайында бұл бұл культура бұтын, түрет үгестер бітін, бачаңылы тұтаға жабыт кен бұпроска, чинчие үйретті білсе көрсі ден келебін. Түрт ұллағы мұқтар бір сүрін майғыннағыр жарықпыт ұнақ сылғы етейті. Ол дәйін болу, онны сығынна қаз берді тұттар мал сал, иғит қомоз, иіс ұғыз кестеліңе, чинчейі кейінігер, тұрар.
хастаганы эмехайсханан хаста көрүн материаллар талбыт аккасыгынак материаллары мас ихит тос ихитти кымыс ихиттерин кымыс терилерин баратын хумыямыт билеген эме испехе коңурактакпыт ондан беги коллегалар быт беги билеген кайдах сылгыны итер биттин кайдах ынагы көрөт бүтүн тох инструменттери тох материалы туттар бүтүн үйрөтөннөр бэйлерин народтарын кытта тәңнәннәр бәлерин мороттара кайдах манды билген мәсылгыны итәренен өйрәтәннәр атух урадылах бүтән офсай нималары туттар бүтән өйрәтән анализ урак тактыр бу монда беге атын технология туттабыт технология фотограмметрия дин аттыныр әлбәк картасканың урабыт холыбур бу мандык бир эргирге сүз алтын картасканы урабыт ол кеннеттен беге арас ракурсына то есть бу ары үһәттен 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 Вехеттен он аларатын, аларатын түрен баран 360 фото ден аттыныр технологияны туттан мүткөрдөрөк тәкпет. Оны ол же технология туттан, эти хартысканын фотограмметрия ден технологияндан 3D моделін оғарабуд. Котча оны дүхіне учуге микрорельефтен аттыныр полигональная сетка барата учудик тақсыға. Неделю стыта ғытылыбдак экспедиция түмінгінен научный статьялар бәшәттен ехтері. Арас технологиялары туттан түмәлләр бай экспонаттыра музей сайтыгар тақсықтыра. Манасарга наука лэхеттере олықтақ краи өретәтчілер оскола апшественнас таты түмәлдерін сайдыдын иннеке кәскілін тула кен кәпсәтиге кыттыстылар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха Телевидениеті, Татта. Джакускай гар археологической хаги кемегер былыргы тоз тоз грамоталары буллулар. Уху келенге бастыка ураты булумнену Киров Кораттан сылджары студион Виталий Татаринов булла. Сахасырин грамоталары 18 сүйе сурогунан чернеленнен сурулубуттар, археологтар сабағалыларынан. Грамоталар тыгынча хэттэу сылаққа болбуд бахар гомай бад воевода канцеляриятын архивы гарсыган нахтар. Грамота сурогун бастыка бұхатар дытынара ақтылар, онна жаха комурын туғынан сурулар. Белегене сүрін сурог булумнену хайдах барынан Карыстан қалларгы болар. Бэхэ билеген тэрэн турабуд жукуускай кукурат билеген тура сергат таргамыд. Сергер. Онын исторический солтата бихе республика өтігар, бихе кейін корапты жүгісігі солтата олы солақан. Бұ сер фактически үйретелілік середі. Кемдіңдіңі олады бүйгер тұқ барын, тұқ қанан тұқ бұдың чөкі білуетін, бұ кемдерге ұлақан рысқоқы ұйытан, бұ кәбеғіз нөмінің көстен әрелдер ұлақан болымнылар. Онан эти бихи история бүтігер, бихи олық бүтігер, үлде олған солталақтан бігі саданамыд, бүкіт бәжір жүрлерді олған мақталды. Ағадой дулу сәрейтін кемегер Калининский фронт кіргігіта бол Бұдыржевская районы гар Джарой Федор Хлопков атынан дайдуға берінелях болу лағырын түрді смена та түміктенне. Бұйыл лағырға барыта 6-10 студион. Ұғу келінтен етенне Донецкай Народный Республикаттан, Херсонская, оны Запорожская областырттан кытынылар. Икі неделі ұстата кенелер бойынны артефакторы, оны кығылар министері лікторын көрдетілер. Ол түмегер бір саллат медалионын, оны 6 саллатың оғын бұлдылар. Манетенге студионлар тактическая медицина курстарын, оны бойынны білім болуына астылар. Анығызғы смена отыен хүрбе бәхес күніктен сағаланы, бойыл лағырға сақа сәреттен хүрбе студион сырытта. Бәйін болылағаны бастан тоқпыл бұтым, патрон, гидза, СССР кәмінағы. Бұлым барым бұны арты көр бүтім, ұра деп күрдің. Мен хамен ұлы қанды қотқым олар, ол гидзаны кітті тоқ, снаряд болар болар дей, немецкий. Аққа әріттен әлбі қоға кәлі, қылыбыра институттар деді қаны суы фу кәлі, агеки, агату, чекевкиз. Опсая үрбе бүт. Бұл мен медалиумын болылағаны уже арылы бұтата, садержимыға. Егер Антон Бор тоқ барыта. Бұл медалиумын болылағаны уже хоқ бұл бұл солдаттан командира медалиумын ария мұра ұқты бұттен тоқ бар. Ата теория еві күддік. Бұл студенттары иджаға бүтім, үз студент бәмін ақтақ бұл өтті дөвіт. Ол студенттарым болылағаны олы үйеділер. Впечатление бағыты олық әйіл кәләбет енден бағылыға бастаған ендейілдер. Президент Владимир Путин оғы ғанына үтчат спордынан жарықтынар ғаркәкке жағылы берді. Ол бұғытынан үйінер көліне физкультурынан әрчелерін өйір, коммерческая соғы фонда тәрелеға. Оны тағынан бір кәлем сыппыра платформатан ғылуыға спортқа ұғыю федеральный қалы басын ардылылан, олардылылан берега.
Азия Гораньолар народтарик кердаларынағы комитетин орденын Саха Республикатын бастыке президентинен өлелебет. Тыктабуллах Михаил Николаев канатылар. Кене бедің спортивный күрехтегені түріттәчінен, солу тілетчінен білілер. Тустах нағараданы бұйылғы Ақсысан Юлар саған аңырбуттыра, онына оғы спорт дөнері тәріға уаққан қалаттақ жоны нағарадылылар. Онтон Азия Гораньолар күрехтегені түміктүр мұняққа Хилдархан Эсен Николаев Саха Сиреманлык бөдің түхіргені үрдік тағымнақтық тәриен, бөтін Росияны жағымнақтық көрдірді ден білет әті. Саха Сиребедің спортивный түхілгені үрдік тағымнақтық тәриен, бұйылғы Азия Гораньолар арас қайысқаннан тіңіншаннан кеге түбігірді. Тәриер комитет түміктүр мұняғар асуел салатыға рөлеспет тәрілтелерге коллективтарға мақтал тұлларын әттілер. Санаттаққа ағылғы тәриеге асқолалар, колледждар, ресторанлар онына құтығылу өленге федеральный университет атуттан тақса биеге үлелебіте. Саха Сирен Сюмердемит командата Чепчик Атлетика Гарысы чемпионатыттан 15 медальлях келділер. Чувашияға болбыт күрехтегеге спортсменнары тренердар Василий Алионов, онна Петр Давыдов әрче биттірі. Дөді чемпионаты гарбары да күрехтегетчілер ұлыстыралыған керістілер тоғдетіққа бұт түхілгеттен паралимпиадағы күттір Рысия команда таталылынна. Олкурдук Хаял Сивсафонна Василина Иванова үстүү кыл көмүс медали төстөрүгөр ийлендилер, Саргалан Семенов икки көмүс медали улла, Виктория Петрова үрдүк ситихиде бастык эместе онуна икки үрүн көмүс медаль болор. Эсе Виталина Бурцева онуна Виктор Евсеев күрөхтеги икки сүктелегер тагастылар. Роман Ибрагимов онуна Яков Максимов үрүн көмүс медальлери ыллылар. Өтікманы майалықтауға Варвара Трофимова сүз сағын сүйеуін үрдігер күрісті. Мені қаласылығын майы сәленетін бачылықта құлықтауға тыл онына өлебедірені. Сірі күттілағын ұқдауыты Себеске Союз ғызбанын онына Сақыр Республикатын социальный сұлыспатын тұйғына. Мені адбелі қайқытта ұлыс бачылықтың кенігеті кәткелері лебед Варвара Петровна Трофимова отыын үрбеккес күнігер сүз сағын томтатшы толы. Сақыға сүз сағын сүйеуін үрдігер күрізден берген тылларынан ұлыс социальный Харалтағы управление тұттан, майы селенетін жағалта тұттан, онына Варвара Петровна чүгіз жөне ғырділен бағасына бастыңын әттілер. Түйедіғы тұлайы қалбып біт, жәннор бұд өлбіттірі, ғырды күрәрдіқ бітіні, онын түй аймақтар бұд ұстының өнсенді бұд біт. Түйедіңі сұллайқы, комсомолской мобилизацияның қоты бар бұдым өріп, Қоты мүйін мүйкі бізге үріп забуыққы тиерді біттірі. Онында мен үш жыл сөйті бұдым. Икісті көліні тұллар Дальний Восток земля приключений күрекқа саяпқылары құмайу салғанар. Тұстақ конкурсқа кем бағылақ, ұғы келен регионларығар аянын тұғынан видеоғы дықтақ. Манына үз қайысқаннан саты, уыннан онына күхінгі аян номинацияларынан көйілақтыры бағарықтыра. Саяпқылары құмайу ақсыне 30 күнігердері тұллар, онтан бастыңнар аттыра әйел олуньойға білдеға. Дальний Восток земля приключений конкурска кёхтёхтёк кыттын. Маннахас бирди Россия олохтоо кыттын сөп онна бу. Биги дойдукту тох керекестүлях дойду сирдер баларын видеого или харска төхөрөнгөт. Бу конкурска кыттангыт 3 миллион сүйү кыттын сөп. Ол онна Лёне Чостара национальный парк керекестүлдөрө эхе көмө болуктары. Саха сирин хамы биллер көстөр кырхыбай сире Лёне Чостара. Бу мана келбит биги элжиттар бытыр видео устангыт. Багар эхеги биги элжиппыт. 3 миллион ылар кайылақ болуқыт. Мәңгі қаңғылас ұлығығыр жабыл негелегін бір кер айылғала қарылақ сайылы ғарбайы шафтар оны стричковтар аймақ ұжор ұтымаден айыр түмсіңі тірейділер. Аймақ түмсіңі 4 көлені оғыларын ұтчатын түмен сеттер сайынғыл ағырдарын тірейен сақатар өтігігер музыкаға ойдылар. Арылақ сайылғар бейлгі сайын ораты болла. Маннар ақтын чугастан Елена Константин Стручковтар, онна Матриона Роман Байшевтар олыру. Түрт көлі өне түмсен, аймақтар сайылыққа мұстан бәй-бәйлерін кітары алтыған,
ужордарын билсен төрүттерин өретен, келеркен чайрыт чаттарын билге алтыхыннаран, сонун сергек жекерген лағырын дериддилер. Оғылор сиеттер, қос сиеттер айылға сибехе салгыннан дуғуетыынан, тұсырын олуғын төрүті көстерін білістілер. Бұлырын хәтті қонық көтімсі әдіп бұт, сылынан ғынянан барам түмсі өк бұт еп бұт, оғылыр бұт наға астананнар қаған сайын болары, қаған сайылық бұт әртті бұт, қаған мұста бұт жәнлер. Бұйыл әме оңырды бұт, бұйыл 10 күнне оңырды бұт. Отыт алтта сен кәлен хыджар, оны тағанын сенлер бүтін күтті білгі түрі өбіттерім. Аймақтар орталырғыр үгіз таланнақ музыкаға анал иделеяқ жон бар боланнар. Музыка барыбытығар бір аяқ қол оғыран, үйінер көліуіне айыр жоғырын сайынларыға, оғылыру ұлырген күлірге, музыка арасы инструменттарын сөпке тұттарға өреттілер. 10 күн ұстата арылаққа ұжор ұтыма айыр түмсүй біләмненен оркестр тәрейен қолынын соның тәрейіне ұттылар. Именно бұл аймақтарынан сендерінен, қос сендерінен түмсүй лағырден тұрскерлайды бұл. Бұл бейі республика бастығы болар. Оның бейі бұл бүгін көрді бұл сүйденден астында бұл оғылар. Өйді шөдік сақылы ас астығылар, алажызды бұғараллар, әтергерлі курсы да көрілілер. Оның тағынан бұл ұрияға, үнкүйге, оны бұл оркестр тәрейерге сорумуттар, оны қолынан көрімуттар бұл үддіғанден үшіғай болар. Оғы музыканан жарыптанан өйе санаата мейіте тұғынар органдара сайдан дұру бетін бөгір көтірі музыка барыбытығар бірайек сүрін сұғылынан болар. Білген қолыры музыканы школылары бітер біт оғылары республикаға ребол баққа, Россияға, онына аңды үйдірдінен арағыны ұлқан корпорациялар көлелілдер. Тоғы деті қамейілері сайдылақ. Бүгін Байышевтар, оны Стручковтар аймақты үмсүйлерін қолы бұры Ухан тәнеген, үтуе сағылағын салғанан бара тұруағар баға саналар әтерінділер. Зоя Герасимова, Иван Лукен, Мене қаңылас, Арылақ. Күні түміктер соның мөтетініне кәтенге болын көрсе қадері.